Que mi mamá Inés en paz descanse. Comió toda la montesa ahí enchiladitas, taquitos dorados muy sabrositos, con su café de olla, todo el sábado y domingo. Y luego ella hacía todo manual. Las enchiladas las volteaba con la mano en el aceite. Todo. Saludos para mis youtubers. Aquí me encuentro forjándome unos gruñuelos o buñuelos. ¿No están saliendo bien? Esta no se me olvida. Vamos a ver, ponle ahí uno. Mira. Unos que dizque buñuelos. Ahora sé por qué se llaman buñuelos. A ver, ¿usted qué está haciendo? Yo, lo más fácil, ponerle la azuquita. Es como me gusta cargadito. Ella los endulza. Mira, y acá este Armando, mira. Ponle a este Armando, mira que es Armando. No, él nomás lo está, pues, apretamos ya. Pero como si vale, mira. Estoy dando vuelta para que no se queden, mira, que estos los dejo un ratito ya, cuando menos se para sacar un carbón aquí. Mira. A ver, déjalo un ratito de aquí. No, va a sacar un carbón, óyeme, no, tanta friega para nada, no, mira. Hoy tanta friega. Mira. Trata de que queden doraditos. Para cuando lo echas a la boca crujan. ¿Cómo que crujan? Es que hagan duritos. ¿Sí? Crunch. A ver, pa, pruebe ese. Está caliente, tú si quieres que me quede bien, pues. No lo hagas. 145 grados, se muere. A ver. Eso fue la puerta. Mira, aquí viene otro también que anda haciendo. ¡Oh! A ver una. Pero yo también ese aceite no la hago, no traes como que trae una troca. ¿Tienen cocidas, pa? Mira cómo está, mira. Están quemados todos. Ah, pues no los haga como a usted le gusta, quemado. Estoy quedando con madres, dijo Matías. ¿Quién dijo? Matías dijo, están con madres. ¿A poco dijo eso? Sí, va que sí, así te era dicho de él, ¿verdad? Usted grita la chuchín que tiene todo, pero usted quiere casa. Usted se va. ¿Cómo está? Ahí está. Corremos. Junior. Vamos a poner el topper. Ahora sí que me. ¿Sorprendió? A ver si no batallas, mira. Ay, no, Cristiano. Quería tope, agarró tope. No dijo específicamente. Exacto, no dio, ¿cómo se dice? El tamaño. El tamaño. Puede ser de los tamales, pero No le dio medidas. Ay, sí. Hombre, es uno grande. Tráeme. ¿Así? Tráeme unas toallitas de las de. Menos quemado. Salió la misma. A ella le gusta menos quemados. ¿Vale uno crudo? Menos. Sí, es que a mí también. Están buenos así. Para usted. Va bien, pues ahorita va a sacar menos. Ven porque se me queman. Pues cómo, ustedes me quedo con lo que es todo. Es que no se volteó una vez, y ahí está bien. Que no sé qué me sabe. Pues dame cuál pinche sabe que nada, pues más dándole vuelta. Mira, queda bien perrón, mira. Sí, pero no piensan que y la casa se deben de quedar. Así. Así mero chullar. Es que piensan que todos les gustan como a él. Sí, pero no son nomás para que yo oye. Ah, bueno, eso haber dicho antes. Oiga. Ama, mi papá estaba pensando en llamar a trabajar a vender. Sí, capaz. ¿Qué dijo? Los que quedan me los llevo. Ahorita voy a decir, si no venden, yo me los como yo solo. Tengo una toalla de poner chavo aquí. ¿Una toalla? Esa es la que subiste ahí, no sé, la del baño, ¿verdad? ¿Usted cree que era una tapadera, ma? Pues creo que es más rápido. Aguas. Está caliente. Como eres delicado. Estamos como así, estamos como de pinche, los que hicieron la fiesta en la pinche selva, ¿verdad? Sí. Todos lados ciegos en Juan. ¿Verdad que sí? Invitaban, sí la saben que invitaban a todos los leones, a todos los animales de la selva, ¿verdad? Y estaba el chango, y yo ya dijo el león, bueno, pues los más feos lo van a lavar. Y el burro miró al chango, bueno, pues tú lavas los Juan. No entendí.
Ahí estamos nosotros aquí, ¿no? Armando los pone y yo los enjuago. Oye, como ¿te has visto el chino que mete las manos dentro del aceite? A ver, usted haga No, esto. madre. No se quema el caramba. Chuy, me vienen así a hacer las enchiladas. Pero la enchilada no es lo mismo que el aceite. Sí, meter el aceite. Ella volteaba las enchiladas en el aceite y se quedaba así. Ya. A ver, hable más de esa historia. Que mi mamá Inés en paz descanse. Comió toda la montesa ahí enchiladitas, taquitos dorados muy sabrositos, con su café de olla, todo el sábado y domingo. Y luego ella hacía todo manual. Las enchiladas las volteaba con la mano en el aceite. Todo. El último, Chuyé. Entonces, ¿no había pinzas en esos tiempos o qué? A lo mejor sí, pero ella no tenía. Las ganancias no daban para más. Ese no te lo hice yo de seguro. No, lo que le quedaba a la ¿Por qué? Ahí está, ya. No, vendía tacos dorados y enchiladas. Y café de la olla. Y ya las bebidas las vendía Ya no vas a hacer bombones, Aida. Es una en la salsa comida con no pura vendía agua. nada de alcohol. Pura agua. Porque Pura agua estábamos y así nosotros. nomás un jitomate y un chile. Y ya en la semana sí vendía ella alcohol. No, es más, nunca más lo podemos volver a hacer. ¿Verdad aquí? Pues sí, porque me ¿Estaba aquí? Eso sí. Pues ahí, Bueno, Lo hacía porque no le pagaban. se acabó. Podemos cumplir. Apa, quería hacer su bombón allí. No, ahí no se puede hacer bombones ahí. No, quitando la olla y... Ahorita la prendemos de volada. Más que está bien caliente, espérame. Ahorita, che, Te lo quito así. ya viene el DJ. El DJ. Cuidado, porque está bien peligroso, está muy peligroso. ¿Verdad, Guille, que no pudimos volver a hacer no volvimos a hacer la salsa que hacía tu abuela? Es que, o sea, es que la mera más le echaba así, hacía la salsita para los duros. Pura agua, pero le echaba, ¿qué le ponía de esta? Yo no sé. A ver. Pero estaban, a ver, los probamos. Vamos a ver. Vamos a ver si me quedaron perrones. Crunch. Estas son las orejas de Donkey mexicano. No. Mira. No escuché el crunch. Bueno, aquí. Otra pieza. Mira. Esto quiere decir que nos quedaron de lujo. ¿Eh? ¿A usted no le gustan a usted? Ah, no, ni las sé. Tortillas fritas. Cuando fui a Ciudad Juárez, estaba... Decatón, Calume mandón, hay de lo mejor para el levantón. Ahí está, yo no era. No. A la madre.
ahí la llevan, mira. Dicen que el humo sigue a los bonitos, el humo, mira. No, no, mira, bien, bien. No, la hacha no, yo para la hacha no sirvo. Esa no es hacha, esa es talacha. Esa no es hacha, deja, no, es que esa no es hacha. Esa es talacha, porque tiene talacha y tiene hacha.